Þeir settu markið á Nissan. Í vetur. Nissan. Nákvæmlega fyrir þig. Komið sælir áhorfendur góðir og velkomnir norður á Akureyri. Beinútsending frá síðari hálfleik. Hann nýhafinn og staðan 14-12 KA-mönnum í hag. Og hér mótmæla þeir dómi. En þetta búið að vera bráðfjörugur leikur þar sem að Haukarnir byrjuðu betur og skoruðu 2 fyrstu mörkin. En KA-menn náðu að jafna og síðan kom góður kafli hjá þeim og þeir komust í 5-3 og síðan 8-4. En staðan í hálfleik 13-10 KA-mönnum í hag og það eru Haukarnir sem í sókn. 2 mörkum undir, geta minnka munin 1 mark og rúnar í gegn. Og það bara í gólfið og yfir, ekkert dæmt og KA-menn koma í hraðaupplaup og Serni Áskars með skot en Bjarni Frostason ver 7. skot sitt í leiknum. Það mikill hraði í leiknum núna. Ásgeir Örn og fær boltan aftur frá Óskari. Ásgeir aftur á Óskar og inn á línu á Sjamkuts og það dæmdur á hann ruðningur. Dæmdur ruðningur á Alexander Sjamkuts og KA-menn koma í sókn. Það mætti halda allt væri að verða vitlaust hér núna og Bjarni Frostason ver en það dæmt vítakast. Það dæmt vítakast, sjáum þetta aftur. Serni Áskars fer inn úr horninu og Þorvarður Tjörfi virðist brjóta hér á honum og það dæmt vítakast. 2 marka munur. Sjáum Bjarni Frostason, markvörð. Hann nú þekktur fyrir að vera öflugur í vítunum. En það Halldór Sigfússon sem tekur vítakastið. Hann búinn að skora 2 mörk úr vítum, alls 4 mörk og Halldór. Og hann skorar! Halldór skorar 15. mark KA-manna, 15-12. Halldór Jóhann Sigfússon orðinn markahæstur KA-manna með 5 mörk. Þá koma Haukarnir í sókn. Óskar Ármannsson á miðjunni. Ásgeir Örn Hallgrímsson hægra megin við hann og vinstra megin við Óskar Rúnar Sigtryggsson fær hér boltan. Óskar í gegn og skotið varið af Herði Flóka en dæmt aukakast. KA-menn hafa beitt þessari frægu vörn sinni 3+3 þar sem þeir koma hér 3 fyrir utan punktalínuna og það mjög erfitt að leika gegn þessari vörn því að sóknarliðið verður að beita mikilli orku í hlaup þeir verða að leysa inn á línu og hreyfa sig mjög mikið án bolta til þess að sóknin gangi sæmilega vel og það hafi verið að reyna Haukarnir. Þeir hafa laumað sér inn á línuna. Óskar Ármannsson og hornamennirnir Tjörfi og Einar hafa reynt að brjóta þetta upp en satt að segja þá gekk vörn KA-manna mjög vel í fyrri hálfleik og Haukarnir skoruðu 5. markið eftir 20 mínútna leik. Hér Ásgeir Örn og þá Einar Örn aftur á Ásgeir. Og Óskar Ármannsson með skotinn, Hörður Flóki ver og þeir eru komnir í hraðaupplaup og Serni Áskars í gegn og hann skorar! Serni Áskars skorar 16. markið fyrir KA-menn og staðan orðin 16-12. Serni Áskars að skora annað mark sitt í leiknum og Haukarnir komnir í sókn. Þeir svöruðu þessu ætluðu bara að svara þessu strax með marki en KA-menn náðu að loka og það var dæmt aukakast. Haukarnir komnir aftur á stað. Ásgeir Örn dæmt á hann skref og KA-menn í hraðaupplaup eru þeir að klára þetta hér á þessum kafla. Boltinn út í hornið og Serni Áskars í gegn og hann skorar. Serni Áskars skorar 3. mark sitt og 17. mark KA-manna. Staðan orðin 17-12, 5 marka munur. Já. Frábær kafli hjá KA-mönnum. Núna, það eru liðnar 9 mínútur og 40 sekúndur að þar bil af síðari hálfleik og munurinn orðinn 5 mörk, 17-12. Haukarnir gátu minnka munin í 1 mark hér áðan í stöðunum 14-12 en síðan hafa komið 3 mörk frá KA-mönnum og því munurinn svona mikill. 5 marka munur. Þetta verður erfitt hjá Haukunum. Það eru margir sem á því að ef Haukarnir ætla að eiga
möguleika á Íslandsmeistaratitlinum og verður þeir að vinna, ja, helst þennan fyrsta leik á Akureyri. Og Óskar í gegn og hann skorar, en bíður nú við. Sjáum þetta aftur. Hér fer Óskar í gegn. Og það er dæmt aukakast á þetta. Og þarna hefði nú einhverju viljað fá víti, en hérna kemur vítið og 2 mínútur á hvern. Það er leikmaður númer 15, Hreinn Hauksson, sem fær 2 mínútna brottvísun og það er dæmt vítakast. Já, hérna, svakalegur leikur núna, gríðarlegur hraði og mikill aðgangur þar sem að KA-menn hafa farið á kostum og skorað 3 mörk í röð. En Haukarnir, þeir eru ekki á því að gefast upp, fá hér vítakast, geta minkamuninn í 17-13. Hörður flókið til varnin, hann varði 1 vítakast í fyrri hálfleik. Rúnar á vítalínunni og hann skorar. Rúnar Sigtryggsson skorar 4. markið sitt og þar af eru 3 úr vítum. Hann breytir stöðunni í 17-13. Já, framundan er síðustu 20 mínútur leiksins og þá munurinn sé 4 mörk, þá er það nú ekki mikið í þessu leik. Viggo Sigurðsson, þjálfari hér, þungur á brún, hann er ekki ánægður með að vera 4 mörkum undir. Guðjón Valur, þá Heimir Árnason og hvað er þetta? Þetta er vítakast, brotið á Halldóri Sigfússyni og dæmt vítakast, sjáum þetta aftur. Hjörvi fyrir innan með hægri fótinn og það er dæmt vítakast. Guðjón Valur Sigurðsson kemur og tekur vítakastið. Hann er búinn að skora úr 2 vítum áður. Og Magnús Sigmundsson er kominn í markið. Guðjón Valur. Og Guðjón Valur skorar. Guðjón Valur Sigurðsson með 4. mark sitt. Og 18. mark KA-manna. Á örugt víti, 3 víti hjá Guðjóni Val og samtals 4 mörk. Þá koma gestirnir úr Hafnarfirði. Ásgeir Örn. Og Rúnar inn á línu á Sjamkuts og hans vippar boltanum yfir markið. Já, sjáum þetta aftur. Undir mikilli pressu en vippar boltanum yfir markið. Góð sending frá Rúnari. Hörður Flóki kemur vel út úr markinu og lokar. Hörður Flóki er svo sannarlega búinn að standa sig vel með KA-mönnum í vetur og farið á kostum, verið lykilmaður í þeirra liði. Þá koma þeir í sókninni, Heimir Árnason, brotið á honum, dæmt aukakast, 5 marka munur og erfiður heimavöllur KA-manna hér á Akureyri. Þeir hafa aðeins tapað 1 leik í vetur, það var gegn Fram í framlengduleik. Þannig að Haukarnir vissu að þetta yrði erfitt verkefni og til þess að vinna Íslandsmeistaratitilinn þá þurfa þeir að minnsta kosti að vinna 1 leik hér. Og því ekki fyrsta leikinn. Við sjáum Atla Hilmarsson, þjálfara KA-manna, búinn að ná glæsilegum árangri með KA-liði deildarmeistarana. Þeir eru hér komnir í úrslit. Það var ekki eitthvað sem að menn áttu vona á svona allavega framan af vetri, en síðan hefur verið mjög góður stígandi í liðinu og hér er dæmt aukakast á Hauka. Halldór Sigfússon fær hér óblíðar móttökur hjá Alexander Sjamkuts og það er dæmt aukakast. Dómarar leiksins eru þeir Anton Gylfi Pálsson og Hlynur Leifsson. Þeir dæma þennan fyrsta leik. Stefán Arnaldsson og Gunnar Viðarsson dæma síðan næsta leik og það er ekki búið að raða meira, en það er skal fyrir skildi að Guðjón L. Sigurðsson og Ólafur Haraldsson, eitt besta dómaraparið, getur ekki dæmt í úrslitakeppninni þar sem að Ólafur Haraldsson dæmir fyrir KA. En hér eru KA-menn í sókn, misefnu línusending og þarna stingur nú Guðjón Valur við. Eitthvað sem að ég sá ekki einhver átök þarna inn á línunni. Guðjón Valur Sigurðsson með 13 mörk í síðasta leik gegn Aftureldingu. Þeir stilla upp fyrir hann í aukakastinu. Endurinn komnar upp í dómur og Guðjón Valur stekkur upp með lúmskot og það fyrir þverslána
og aukakast á KM-menn. Nú koma haukarnir á fulla ferð í hraðahlaup. Þeir eru öflugir í hraðahlaupunum en Ásgeir missir boltan. Óöfni hann strákurinn og Guðjón Valur líka. Það er svo bolti sé heitur núna en Sérni Áskas stoppar þetta. Þá Stel Mokas og haukavörðin kominn tilbaka. Já, hérna, það er mikill æsingur og Sævar Árnason fyrir gegn en Magnús ver glæsilega í markinu og haukarnir fá boltan í stöðunni 18-13. Geta minkamuninn koma á fulla ferð í hraðahlaupið. Einar Örn, nei, sendingin slæm og KM-menn ná boltanum. Þetta gengur hér fram og tilbaka og Magnús Sigurðsson kemur út úr markinu. Fær hann að högg. Þetta var algjörlega óviljandi hjá Heimi Árnasyni og þetta er rautt spjald í hann. Hann er að fara út af í þriðja skiptið. Heimir Örn Árnason og þetta var slísalegt. Ég get nú ekki annað en fundið til með honum. Hann reynir hann að ná í boltan en fer í höfuðið á Magnúsi og við sjáum viðbröðin. Þetta er óviljandi en þeir reka hann hér út af. Magnús plata hann en fær síðan höggið og Heimir Örn Árnason og samkvæmt reglunum er þetta 2 mínútna brottvísun og ekkert við því að segja en þetta gerir möguleika haukanna aðeins betri. Heimir lykilmaður í vörninni og hann er líka lykilmaður í sókninni þó svo að hann hafi ekki skorað nema 1 mark í þessum leik. En við skulum sjá hvað setur haukarnir sem að leika án fyrirliðans Halldórs Ingólfssonar hafa staðið sig ágætlega hér á hægri vængnum. Aukakast, þarna vildu KM-menn fá ruðning. Ásgeir Örn Hallgrímsson hefur komið inn í hans stað og skorað 4 mörk í leiknum og er hér með boltan. En þetta eru 2 mínútur. Já, hárrétt. Erlingur fer þarna í andlitið á honum og nú er heldur betur farið að hitna hér í húsinu. Ég tók nú ekki eins og eftir því að Erlingur var komin inn á og þetta er í annað skipti sem að hann fer út af í 2 mínútur. Hér kemur Ásgeir. Já, hann rekst hér í sjampúts. Þetta er líka óhapp. Já, þetta er slys. Erlingur fór þarna í andlitið á honum og verður að hvíla sig. KM-menn 4 og haukarnir koma í sókn með fullskipalið og nú hljóta þeir að minnka munninn og aftur er dæmt aukakast. Síðara hálfleikur það bil hálfnaður. Rúnar, Óskar, Ásgeir og Einar Örn. Hann ætti við að fara inn og það er dæmt leiktöf eða hvað eru þeir að dæma? Já, haukarnir missa hér boltan. Þeir hafa ekki ógnað markinu nægjanlega mikið að mati dómaranna og því er boltinn dæmdur að þeim KM-menn 2 leikmönnum færri og koma í sókn. Haukarnir með fullskipað lið og spila áfram 6-0 vörnina og væntanlega freistaði þess að fá dæmda leiktöf en KM-menn koma til með að brjótast inn í vörnina, fá aukakast, láta tímann líða. Það eru 40 sekúndur þar til þeir fá sjöttamanninn sinn inn á, Halldór og Sindri Áskas. Það er dæmt aukakast á hann og haukarnir koma í hraðahlaup. Vikri Svavarsson, þeir verða að keyra þetta núna. Jæja, þeir stilla upp í róliheitunum og ætla síðan að spila upp á opið færi. Ásgeir, Einar í gegn en hann skorar ekki. Það er dæmt vítakast. Það er dæmt vítakast og leiktíminn stöðvaður. Sjáum þetta aftur. Já, Sævar fer í hann og brýtur á honum. Sjáum þetta. Þetta er vítakast. Þó hann sé ekki inn á línunni þá held ég að þetta sé hárréttur dómur. Hann kemur og setur mjöðmina í hann leið og hann fer inn. Þá skipta KM-menn markvörð. Hans Hreinsson er kominn í marki. Rúnar Sigtryggsson fer á vítalínuna. Staðan 18-13 og 14,5 mínútur eftir á leiknum og Rúnar skorar! Rúnar Sigtryggsson skorar 5. markið sitt og minnka muninn í 18-14. Það er 4 marka munur og Rúnar búinn að skora einn 4 mörk úr vítaköstum. Það er farið að hikka nýskyldilega hér í húsinu. Sjáum að svitinn bogar á leikmönnum og áhorfendum sem eru hér fjölmargir og þráðfulla húsið í frábæri stemmingu. 18-14, 4 marka munur. KM-menn í sól, Sævar. Og hann ætlar að fara í gegn en Ásgeir Örn lítur á honum.
Ásgeir Örn brotlegur og það er dæmt aukakast. Það eru 9 sekúndar þar til að KFM fá 7. mannin sinn inn á. Guðjón Valur tilbúinn að taka aukakastið. Halldór Sigfússon á miðjunni. Og nú er Arnór Atlason kominn inn á hægra megin, aðeins 16 ára gamall, rétt örfáum mánuðum eldri heldur en Ásgeir Örn sem er hér að stoppa Sævar Árnason. Já, þetta eru ungir og efnilegir piltar. Og kemur Stelmókas, fer inn á línuna. Og Senni Ásgars í hægra horninu. Arnór Atlason kemur á Vigni Svavarsson, sendir boltan á Senni Ásgars. Þá er Guðjón Valur með lúmskot, Einar Örn fer og Haukarnir á boltanum og komið hraðahlaup. Þeir eru hér 3, þeir eru 4 á móti 3. Og Rúnar upp og hann skorar! Já, Rúnar Sigtryggsson skorar 7. mark sitt og breytir stöðunni í 18-15. Gott hraðahlaup hjá Haukunum, þeir minnka muninn í 3. Sævar í vinstra horninu, Guðjón Valur og síðan Halldór Sigfússon á miðjunni, Arnór og Senni Ásgars og Stelmókasinn á línunni. Halldór kemur á vörnina og þá Sævar Árnason í gegn og hann skorar! Sævar Árnason skorar 4. markið sem hann skorar í leiknum. Hann breytir stöðunni í 19-15 og hann liggur hér eftir í gólfinu. Ég veit nú ekki hvað gerðist. Hér kemur hann. Fer inn úr horninu. Hann virðist lenda illa. Ó, það er eitthvað sem að virðist hafa gerst með hnéð. Hann liggur hér sárkvalinn og hefur meitt sig væntanlega í hnénu. Það er hugað á honum og það er spurning hvort við ættum að renna yfir liðskipanina. Hér sjáum við þetta aftur. Og ekki gott að sjá það en hugsanlega gerðist þetta í lendingunni. Lið KA, Hörður Flóki Ólafsson og Hans Reynsson markverðir. Númer 2 Guðjón Valur Sigurðsson. Númer 4 Sævar Árnason sem liggur þarna á gólfinu. Númer 5 er Halldór Sigfússon, 7 Heimir Örn Árnason, 9 Ellingur Kristjánsson, 11 Jóhann G. Jóhannsson, 13 Sindrius Senni Ásgars, númer 14 er Andreas Stelmókas, númer 15 er Hreinn Hauksson, númer 17 Jónatan Magnússon, númer 19 Arnór Atlason og þjálfari er pabbi hans Atli Hilmarsson. Haukaliðið þannig skipað Magnús Sigmundsson, Bjarni Frostason markverðir, númer 2 Ásgeir Örn Hallgrímsson, 3 Alexander Sjamkuts, númer 5 Þorvarður Tjörfi Ólafsson, 16 Einar Örn Jónsson, 6 er Einar Örn Jónsson, 7 er Óskar Ármannsson, 8 Gummi Gunnarsson, 9 Jón Karl Björnsson, 13 Rúnar Sigtryggsson, 14 Jóhann Gunnar Jónsson, númer 15 Einar Gunnarsson, 17 Andri Þorgrímsson og 20 Vigni Svavarsson og þjálfari Vigni Sigurðsson. Og þarna voru bara allir sem voru skráðir á skýrsluna. Þeir eru vitanlega ekki allir með í leiknum. En hvað það? Einar Örn kom með boltann í hægra horninu, Óskar Ármannsson á miðjunni. Og þá er Einar Gunnarsson, kemur á vörnina, Óskar Ármannsson, brotið á honum, dæmt aukakast. Staðan 19-15 og 12,5 mínúta eftir. Haukarnir að minnka munninn og jafna á þeim mínútum sem eftir eru. Þeir verða að halda vel á spilunum þá. Óskar inn á línu og Sjamkút, en hann er stöðvaður. KA-menn liggja núna aftar. Jæja, þarna koma þeir framar. Jónatan og Hreinn. Óskar Ármanns og þið sjáu það, Haukarnir eru í smá vandræðum. Hér er Sjamkút og þetta er víti og 2 mínútur á Jónatan Magnússon. 2 mínútur á Jónatan. Hér er ástæðan. Hann grípur í höndina á Sjamkút og því eru 2 mínútur á Jónatan. Hann fer þarna fyrir aftan varamannabekkin. Jónatan Magnússon sem hefur átt við meiðsli að stríða í öxl. Þá er það Rúnar á vítalínunni og hann skorar! Rúnar Sigtryggsson skorar 7. markið sitt í leiknum og hann breytir stöðunni í 19-16. Nú eru 3 mörk. Setur boltann yfir höfuðið á Herði Flóka Ólafssyni markverði. 3 marka munur og tæpar 12 mínútur eftir. KA-menn einum leikmanni færri núna í það bil 1 mínútu og 50 sekúndur. Ná Haukarnir að nýta sér það. Það er spurningin. Þeir voru 3 mörkum undir í leikhléinu 13-10
og eru 3 mörkum undir núna 19-16. Nú Hreinn Hauksson kominn í vinstra hornið í staðinn fyrir Sævar sem á bekknum og Hreinn veður hér reynir að fara í gegn en Tjörfi lítur á honum. Sjáum þetta, hann ekkert að tvínóna við þetta pilturinn. Halldór á Guðjón Val. Aukakast. Arnór, það pressa á þessa ungu menn sem eru hér inn á vellinum og Černiavskas skorar á undraverðan hátt. Hann skorar glæsilegt mark úr horninu, 4. markið sem hann skorar og hann breytir stöðunni 20-16, 4 marka munur. Markamunur KM-mönnum í vil. Rúnar kominn hægra megin, Einar og Óskar Ármannsson í gegn og skorar glæsilega. Óskar Ármannsson, aðstoðarþjálfari Haukanna, skorar fyrsta mark sitt í leiknum og hann minkar muninn aftur í 3 mörk. Staðan 20-17. Þetta skemmtilega gert og góð hindrun þarna hjá Shamkuts. Haukarnir einum fleiri næstu 25 sekúndurnar. Arnór út í hornið á Černiavskas. Halldór, Arnór, Černiavskas nær að halda boltanum. Boltinn á Guðjón út í hornið á Hrein Ringsson og hann nær sér í aukakast. Halldór Sigfússon á miðjunni, Arnór á Guðjón Valur. Halldór sækir af vörninni, fær aukakast. Já, þeir verða að ógna meira ef þeir ætla ekki að fá dæmt á sig leikleysu. Meldur sókn, KM-manna. Halldór inn á línuna og Stelmokas en brotið á honum. Dæmt aukakast. Hann náði þó að grípa boltan en stígur á línunni þegar hann hefði skotið og því ekki dæmt mark. 3 marka munur, 9,5 eftir og Arnór við skot en vörn yfir. Innkast sem KM-menn fá. Halldór, Guðjón Valur og setur boltan á Arnór og hann við skot og Magnús fer. Magnús Sigmundsson varði vel og KM-menn aftur og skotið framhjá frá Stelmokas. Þarna kom línumaðurinn út fyrir puntalínuna, tók skotið á gólfinu, það var framhjá og Haukarnir í sókn og þetta vítakast. Já, Stelmokas þarna fyrir innan línuna og reynir að verjast, sjáið þið, þetta vítakast. Leiktíminn stöðvaður. Rétt rúma 9 mínútur eftir 3 marka munur. Rúnar fer á vítalínuna og hann frá Hörður Flóki Ólafsson varði vítakastið. Þetta vel varið. Hann ver vítakastið og kemur í veg fyrir að Haukunum takist að minnka muninn í 2 mörk. Búinn að verja 2 víti, Hörður Flóki. En þá koma KM-menn. Arnór kominn yfir vinstra megin, reynir að lauma boltanum inn á línuna, það dæmt aukakast. Nú Guðjón Valur kominn hægra megin í sóknina. Haukarnir leikir 6-0 vörn, svo kallaða allan leiktímann. Guðjón sækir að Vigni, það gengur ekki, boltinn út í hornið á Hrein. Þá Arnór með skot! Arnór Atlason skorar og breytir stöðunni 21-17. Aftur kominn 4 marka munur. Gott mark hjá þessum ungastrák. 8 mínútur eftir. Haukarnir verða að ná sínum besta leik núna til þess að jafna metin. Einar Örn. Þá Rúnar. Óskar í gegn, en það skot í stöngina. Hann skýtur í stöngina, Óskar Ármannsson, óheppinn þarna. Já, þarna voru Haukarnir óheppnir. Þetta grátlegt fyrir Óskar sem var búinn að vinna þetta vel. Fékk ágætisfæri, en skotið var í stöngina. Þá koma KM-menn. Nú vilja þeir ná langri og góðri sókn sem endar síðan með marki. Stelmokas inn á línunni, beint í vinstra horninu, þá Arnór og Halldór á miðjunni. Černiavskas í hægra horninu, Guðjón Valur hægra megin, Arnór kemur á vörnina. Halldór Sigfússon með skot á gólfinu og hann skorar. Halldór Jóhann Sigfússon skorar 7. markið hans,
22-17, munurinn aftur komin í 5 mörk. Já, vel gert hjá Halldóri, en hvað geta Haukarnir gert? Rúnar hægra megin, Einar Gunnar vinstra megin og Óskar á miðjunni. Shamkúls og Rúnar, aukakast. Jón Karl Björnsson í vinstra horninu, Einar Örn í því hægra. Óskar, skemmtileg sending inn á línuna og sjáu þeir hópast í kringum Shamkúls og það eru 2 mínútur fyrir að taka utanum Shamkúls. Andreas Delmokas er reikin út af í 2 mínútur. Þá, hér sjáum við þetta aftur. Já, hann fer hér aftan í hann. Það er það sem að dómararnir eru að reka út af fyrir. Og áfram heldur sóknarleikur Haukanna. Rúnar á vörnina og aukakast. Baráttan inn á línunni er rosaleg. Erlingur Kristjánsson og Alexander Shamkúls. Þeir kútveltast hér nánast og dæmt aukakast. 6,5 mínúta eftir. KM einum færri. Það er 5 marka munur. 22-17. Það þarf að þurrka gólfið og Viggo situr hér með hönd undir kinn, spáir í tímann, spáir í hvað hann getur til bragðs tekið. Munurinn er 5 mörk og Haukarnir verða svo sannarlega að sína sín allra besta leik. Þeim ætlar að takast að jafna og hér eru 2 mínútur, já! Hann fór í hálsinn á honum, sýndist mér. Erlingur Kristjánsson fær rauða spjaldið fyrir þetta. Sjáu þið, hér kemur Ásgeir Örn og hann fer þarna í hálsinn á honum og það er það sem að Erlingur Kristjánsson með rautt spjald eins og Heimir Örn Árnason. Atli Hilmarsson skipar hér sínum mönnum fyrir, tekur Heimi út á og setur tekur Halldór út á og setur Reyn inn á. KM eru 2 færri og þetta hljóta Haukarnir að nýta sér. Rúnar, Óskar út í hornið, Einar Örn í gegn, en Hörður Flóki ver úr góðu færi. Það gengur ekkert upp hjá Haukum. Einar Örn fær hér gott færi, það er ágætan tíma, en Hörður Flóki ver meistaralega í markinu og því er ennþá 5 marka munur. 22-17 þegar að 6 mínútur tæplega, eða já, tæpar 6 mínútur eru eftir. Við vinnum ykkur boltan en missir hann aftur. Henni Áskar, þetta er aukakast. KM vilja fá 2 mínútur. Og erfitt að sjá það hér en Andreas Delmokas brýtur af sér. Alexander Shamkúls segir braut af sér. Leiktíminn stöðvaður, 5,5 eftir. Staðan 22-17, 5 marka munur. Það er verið að þurrka gólfið. Halldór kemur inn á. Nú verða Haukarnir að vinna boltan. Við sjáum Ólaf Steingrímsson, eftirliðsdómara. Halldór, Arnór, þeir eru 4. Guðjón Valur í vinstra horninu og Senni Áskars í því hægra. Arnór og Halldór Sigfússon út í hornið og þeir eru ekki að ógna markinu. Nú hljóta þeir að lyfta upp höndunum dómararnir. Það er dæmt aukakast. Tíminn vinnur með norðanmönnum. Halldór, Arnór og þá kemur höndin upp og býður nú við. Það er flautað, það er tekið leikhlé. Já, ég held að hvort það hafi verið Atli sem bað um leikhlé, ég tók ekki eftir því, en að minnsta kosti er leikhlé þegar að 5 mínútur, rétt rúma 5 mínútur er eftir. Við sjáum við mörkin. Halldór Sigfússon með 6 mörk, Sævar Árnason 5, Guðjón Valur og Senni Áskars 4, Andreas Delmokas, Arnór Atlason og Heimir Örn Árnason með sitt mark í hver. Hörður Flóki 11 skot varinn og Hans Reynsson ekkert. Rúnar Sigtryggsson markahæstur hjá Haukunum með 7 mörk. Ásgeir Örn Hallgrímsson 4, Alexander Shamkúls með 3, Einar Örn, Þorvarður Tjörfi og Óskar Ármannsson með 1 mark hver. Og Bjarni Frosta með 8 skot varinn og Magnús Sigmundsson 3. Já, nú fara í hönd síðustu 5 mínúturnar. Það sem að úrslitin í þessum leik
ráðast væntanlega nema Haukum tekist að skora 5 mörk án þess að KM svari og knýja frá framlengingu. En það allt takt í handbolta. Hér kemur Guðjón Valur með skot og hann skorar óvænt skot frá Guðjóni Val Sigurðssyni. Hann skorar 23. mark KM-manna og breytir stöðunni 23-17. Þá þetta orðið ansi erfitt. Haukarnir búin að gera 3 mörk í röð. 3 mörk í röð, breytir stöðunni úr 20-17 í 23-17. Slæmur kafli á Haukunum sem ekki hafa náð sér á stig. Þá það Einar Örn. Boltinn á Óskar. Jón Karl, Einar Gunnarsson út í hornið á Jón Karl. Sendingin ónákvæm en það brotið á honum. Dæmt aukakast. Aukakast á KM-menn. 4,5 eftir og býður nú við. Það eru 2 mínútur á Serni Áskars. Já, hann hefur kannski eitthvað verið að, já ég tók nú ekki eftir hvað hann gerði. Getur hafa verið að tefja eða mótmæla, það breytir ekki öllu. Já, nú rétt 4,5 mínúta eftir. Atli Hilmarsson, hann gefur sínum mönnum fyrirskipanir, þeir eru 4 í vörninni KM-menn en það aðeins 1 sekúnda Halldór Sigurðsson kemur inn á og Haukarnir eru í sókn. Þeir verða að skora strax og vinna síðan boltann eða þeir ætla að eiga möguleika. Einar út í hondi, þetta var vel gert hjá honum og Jón Karl með skot. Þetta er Hörður Flóki vel. Hörður Flóki Ólafsson er hér búinn að sýna frábæra takta og ver hér hvert skotið á fætur öðru. Jón Karl fær gott tækifæri eins og Einar Örn áðan og hann gerir allt við rétt, hann stekkur vel inn í teiginn og býður en Hörður Flóki sá við honum. Og þá koma KM-menn í sóknina. Arnór, nú taka þeir 2 umferð. Tjörfi er með Guðjón Val og Jón Karl Björnsson tekur Halldór umferð. Leiktíminn hefur verið stöðvaður, hann þarf að þurrka gólfið en munurinn er 6 mörk. Já, það er ansi mikill munur. Haukarnir hafa aðeins skorað 17 mörk. Það þykir nú ekki mikið á þeim bæ þegar aðeins 3 mínútur og 45 sekúndur eru eftir. Þá þykja 17 mörk ekki mikið, en vörn KM-manna hefur verið mjög öflug. Þá er gamla brýnið komið inn á Jóhann Gunnar Jóhannsson. Komið inn á í hægra hornið. Arnór Atlason. Það er dæmt aukakast. 1 mínúta þar til að jafnt verður á liðunum. Hvað fjölda leikmanna varðar. Einar í gegn, aukakast. Rúnar, Tjörfi og Rúnar aftur. Þá stilla þeir aftur en áfram heldur bylgjan og Sjamkuts í gegn og hann skorar. Já, enn er von. Alexander Sjamkuts skorar 23-18 og nú þurfa Haukarnir að koma langt fram á völlinn helst og vinna boltann. 3 mínútur nákvæmlega eftir. Sjamkuts að skora 4 mark. Skemmtileg sending frá Tjörfa inn á línuna og nú kom Hörður Flóki. Engum vörnum við. Arnór núna fyrir utan og sækir að vörninni og Jóhann G í gegn og hann skorar! Jóhann Gunnar Jóhannsson skorar fyrsta markið sitt í leiknum. 24-18. KM-menn leika hér við Hversífingur og skora 24-18. 6 marka munur, þeir voru einum færri. Haukarnir koma í sókn og nú held ég að þeir séu jafnvel búin að kasta handklæðinu inn á eftir ómikill munur. 6 marka munur og tíminn orðinn naumur. Styrmi Gunnarsson er kominn inn á. Ungur strákur á miðjunni fer núna inn á línuna. Þá er einnig kominn Andri Þorbjörnsson en það er dæmt aukakast á Haukana. Og KM-menn fara hér í rólega sókn þegar 2 mínútur eru eftir. Þeir hafa 6 marka forskot og eru búin að tryggja sér sigur í fyrsta leiknum. Já, það er ekki spurning. Viggo þungur á brún en Atli kátur og KM-menn Stelmokas. Arnór sækir í Sjamkuts stöðvar hann. Haukakast breytt. Stelmokas og Arnór með skot í samskeytin og upp í rjáfur og Haukarnir eiga boltann. Magnús Simonsson, nei, hvað er þeirra?
Aukakast segja þeir dómararnir. Það verður að taka aukakast eftir að boltinn fyrir í loft í þverbita þar. En KA-menn eru farnir að fagna á áhorfendapöllunum. Þeir eru að fagna fyrsta sigrinum, standa hér á fætur og klappa og syngja og meðan að Haukarnir sækja. Og þetta er laglegt mark. Laglegt mark hjá Andra Þorbjörnsinni, 17 ára unglingi úr Haukaliðinu, 24-19. Laglegt mark hjá honum, kemur hér á Guðjón Val, plattar hann, fer fram hjá honum og skorar. Stemmingin er gríðarleg hér á Akureyri, þar sem að heimamenn eru að skora. Nei, þetta er lína. Lína, hálf mínúta eftir, 24-19. Kannski geta þeir lagað aðeins stöðuna. Einar inn á línu og það er mark. Já, Styrmir Gunnarsson skorar 20. mark Haukanna, 24-20. Þeir koma hér ungumennirnir og laga stöðuna fyrir Haukanna. Og hér kemur síðasta markið vantanlega í leiknum. Það er Andrés Del Boca sem skorar það. Annað markið hans, 25-20 og það eru lokatölur í þessum leik. Norðanmenn í KA bera hér sigurorð af Haukum með 25 mörkum gegn 20 og eru því komnir í 1-0 stöðu í einvíginu Íslandsmeistaratitilinn í handknattleik. 25-20, 5 marka sigur og ég ætla að hlaupa hér niður á gólf og reyna að athuga hvort að ég nái ekki einhverjum KA-manninum í viðtal áður en að ég missi það hér út á gólfinu. Má ég heyra eitthvað kraft fyrir sigurvegaranum kvöldsins? Já, hér niður á gólfinu er mikill fögnuður og við reynum að finna hér Atla Hilmarsson þjálfara KA-manna. Það er svo mikið af fólki hérna á gólfinu. Þarna er hann. Hann er þarna hjá varamannabekknum. Og Atli Hilmarsson, þjálfari KA-manna, þetta var glæsilegur sigur hjá þínum mönnum. Já, ég er mjög ánægður með þetta. Við héldum haus allan tíman og þrátt fyrir marga brottreista þá vorum við alltaf með hausinn í lagi og kláraðum með 5 mörkum náttúrulega afrek. Þeir byrjuðu ágætlega Haukarnir og komust í 2-0, varstu ekkert hræddur þá? Nei, við erum með það gott lið að þetta tók okkur ekkert á taugum. Við heldum bara áfram okkar striki og þetta er náttúrulega mjög mikilvægt að vera komið með svona forskot í einvíginu. Nú er það þeir sem þurfa að elta og við eigum þó alltaf að nota leikina heima. En þetta er rétt að byrja og það verður gaman af þessi framhaldinu. En vörnin hjá ykkur spilaði mjög vel og Hörður Flóki í markinu frábært. Já, þetta helst alltaf í hendur og við erum að fá fullt af mörgum úr hraðaflöpum í leiðinni. Ég held að við höfum getað haldið þeim nokkuð vel aftur í sókninni, þannig að vörnin var að halda mjög vel og þrátt fyrir að vera 1 færi og 2 færi á köflum. Og Flóki var að hjálpa okkur náttúrulega mikið í döðafærum þegar það voru svona mikið færri. En svo er næsti leikur á laugardaginn í Hafnarfirðinum og það verður erfitt? Já, þetta verður erfitt. Þetta eru 2 bestu lið landsins að etja kapi og við erum að eiga við Íslands og bikarmeistarana, þannig að það verður örugglega mjög skemmtilegt en ég er mjög feginn að þessi fyrsti leikur er búinn. Takk fyrir Atli og til hamingju aftur. Og þar með förum við að segja þessari útsendingu héðan frá Akureyri lokið þar sem að KA-menn sigra Hauka í fyrsta leiknum með 25 mörkum gegn 20. Geir Magnússon og starfsmenn sjónvarpsins þakka fyrir sig frá Akureyri. Verið þið sæl.